Anginnya kencang guys, jadi kita sekarang cari kuih nih guys. Ada yang berjatuhan guys, kita cari ya guys. Ini ada satu guys, ini satu guys, ini satu guys, dapat satu kan guys. Kita cari lagi, ini satu guys, dapat satu lagi guys, jadi dua guys. Ini ada lagi guys, jadi tiga. Nih ya guys, ini agak besar guys, tiga. Kita cari lagi guys, ini juga ada guys, ada dapat 4 guys. Nih kita lihat guys, ini hasilnya jatuh tadi nih, dapat 4 guys. Ini dia nih, kena anginnya kencang guys, kuininya pada berjatuhan guys. Yeay.